Ma moramo se naći jedan dan i pošteno isklafrat, važi? Da, i morate nas pozvat koji put na reviju u Milano. Molim samo prvi red. Oprostite, ja sad moram gore. Dajte se smjestite. A ti molim te posluži. Ajde, bok. Ja ću mineralnu i... A ja ću čašu bijelog vina. O, fino, može iz vinarije Novak. Za dobra stara vremena. Pa može. Izvolite, sjedite. Sad ću poslati konobara. I jesi već bila kod Novakovih? Nisam još, ima vremena. Nego, htjela sam ti reći, Ana je baš draga djevojka. A i privatno ste dobre. Da, ko sestre. Vidi, prava je rijetkost imati tako dobru komunikaciju sa šeficom. Nije to tako jednostavno. Sad mi si rekla da si zadovoljna poslom u Zenu. Posao ko posao je dobar, ali Ana je jako teška osoba. Ona Ana s kojom smo sjedili. Da, samo to vješto skriva. Joj, ti napretjeruješ. Čini se vrlo draga i sposobna osoba. Sposobna gaziti sve oko sebe, to da. Evo, izvolite. Hvala. Nije ti valjda Ana učinila nešto nažalno? Meni nije, ali mojim idejama je. Dušo moja, ne smiješ to tako uzimati k srcu. Još će ti se 1000 puta u životu dogoditi da netko ukrade nešto tvoje, vjerujem. Svejedno je grozna. Da, to je moja Tina. Samo nekako mi se čini da nije samo posao u pitanju. Ako misliš da se radi o nekom dečku, varaš se. Oprostite, Stela. O, Lukice, znači tražiš posao? Pa da, bilo bi zgodno ako... Pa smislit ćemo nešto.